Fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuatris o savês che o ai une grande passion par la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a cirî informazions su chestis storiis. E vuê o soi a cirî alc sui benandants e o ai cjatât une manarie e cumò o ai viodût un toc di ruede. Eh sì, ma fruts, vuatris o savêso cui che a son i benandants? Beh, jo o ai un amì che al sa dut, ma propit dut, e podìn domandâ a lui. Sì, o vês capît, al è Zuan, il savi d'Arcjan. Dai, clamìnlu. Zuan! Zuan! Mandi fruts, se o sês ca di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai dai benandants. E jo mi visi dut, ma propit dut. Dome che mi covente il libri dal savê. Ben, alore. Ben, ben, ben. Ben, ben, ben un'ostie, benandants! Atents, fruts, a sta fûr la gnot d'Unvier, che a rivin i benandants, a son omenàs grancj e grues, che a corin come danâts par aiar, cui cjars, e se brinchin cualchidun ator pe strade, a rivin come dai falcs e i tirin lis manariis! E si conte che se un benandant vie pe gnot al cjate un omenut di bessôl che al cjamine e i monte su pe schene. E chescj a son i benandants. Vêso capît? E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo. Si viodìn, mandi! Zuan, ce mataran, e simpri rabiôs. Cumò che o vin savût alc di plui sui benandants, podìn domandâ a la nestre amie Nicole di cjantânus alc. Dai, clamìnle! Nicole! Nicole! Mandi fruts, ma vuatris laiso ator di gnot? Cumò us conti une storie, chê dai benandants. Di gnot d'Unvier, menant il cjar, a rivin i benandants, a rivin i benandants. Grancj e grues, a son dai sfolmenâts, a son dai danâts, a son dai danâts. A tirin la manarie, ti cjapin tai sghirets, a no biâts puarets, a no biâts puarets. Di gnot d'Unvier, menant il cjar, a rivin i benandants, a rivin i benandants. Mandi fruts. Nicole, bravissime, come simpri. Fruts, jo o ai di lâ indenant, o ai di cirî i benandants par tornâi cheste ruede e cheste manarie. E sperìn che no mi tiredin daûr. Si viodìn ae prossime pontade di Sache Burache, une bussadone di Martina. Mandi!